Helo, shwmae a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Odi wir, mae cyfres yr hydref wedi cychwyn. Dim y dechrau gorau i Gymru wrth i ni ddod lawr i'r Ariannin dydd Sul diwetha, ond wrth gwrs, mae 'da ni tair gêm arall edrych mlaen iddo fe, a dwi'n falch iawn dweud bod fi'n cael cwmni gwyneb newydd i'r podlediad yma heno. Os chi'n gwylio, fyddwch chi'n ei weld e. Os chi'n gwrando, fyddwch chi'n ei glywed e. Noswaith dda, Dafydd, a croeso mawr i ti i, i podlediad Rygbi Cymru. Noswaith dda i chi hefyd. Diolch yn fawr am y gwahoddiad. Edrych ymlaen am um, trafodaeth eitha dwfn a, a gobeithio bod ni'n gallu dod o hyd i ryw fath o datrysiad. Wel, ie, na'r na, gobeith yn dyfe. A i rheini ohonoch chi sydd ddim yn gweld Dafydd, um, mae fe'n gwisgo uh, crys y Gweilch, sef, sef y rhanbarth mae fe'n ei gefnogi. A falle, mae hwnna'n lle perffaith i ddechrau, falle cyn bod ni'n mynd mlaen gormod i drafod y tîm sydd wedi cael ei ddewis ar gyfer dydd Sadwrn. Jac Morgan, wrth gwrs, yn cael ei, yn cael ei nafu, yn dod allan o'r garfan. Harri Deaves yn, yn dod mewn i'r garfan yn lle Jac Morgan, fel cefnogwr o'r Gweilch, fi'n fi cymryd bod hwnna'n yn, yn beth, beth hapus iawn, rhywbeth ti'n credu felly mae, mae Harri yn ei, yn ei, um, yn ei heiddi ers tipyn o amser. Ie, yeah, ie. Yeah. So, haeddiannol iawn, a unrhyw un sydd wedi cael unrhyw ddiddordeb yn uh, uh, llwybrau uh, talent o fewn uh, y, uh, rhanbarth y Gweilch, um, wedi falle dilyn gêm Harri Deaves ers iddo fe uh, ymddangos i ni uh, fel crwt yn chwarae dros um, Coleg uh, Pencoed um, a Pen y Bont. Uh, ac uh, mae, mae wedi bod yn sêr am sawl blwyddyn. Uh, bach o cult uh, figure i fod yn hollol onest, gyda'i penwisg melyn e. Y reswm mae'n gwisgo'r penwisg melyn yw bod ei fam-gu e wedyn yn gallu gweld e ar y cae. Bod hi'n gallu, bod hi'n gallu dilyn uh, pa un oedd, uh, pa un oedd Harri. Uh, na, mae'n mae boi ffain, um, a fel wedys i, mae, mae bach o, o arwr um, uh, o fewn Pont-y-clun a o fewn uh, uh, y rhanbarth y Gweilch hefyd. O, yn sicr, a mae, mae rhaid fi gyfadde fel uh, cefnogwr y Scarlets, mae Harri Deaves yn rhywun fi wedi bod yn cadw llygad arno, fi'n credu yn amlwg pan mae fe'n chwarae erbyn y Scarlets, yn gobeithio bod e ddim yn gwneud yn rhy dda, ond mae fe, Mae rhywbeth ambiti'r Gweilch ar hyn o bryd. Maen nhw'n dod o hyd i'r uh, number sevens 'ma fel maen nhw'n cael eu galw, a maen nhw'n a maen nhw'n dod â'r gorau allan nhw. Mae Tipuric, mae Jac Morgan, a mae'n twmlo fe mae Harri Deaves yw'r nesa ar y conveyor belt. A mae, ma, oedd e ond yn fater o amser i fi tan bod yn cael ei, tan bod yn cael ei alw mewn i garfan Cymru. Fi jyst yn gobeithio fe wnewn ni weld e'n cael rhywfaint o amser ar y cae. Mae fe'n un peth cael nhw mewn, ond fi'n credu mae beth arall um, rhoi'r profiad 'na iddyn nhw ar y lefel yma. Jyst, jyst yn yeah. gweld sut maen nhw'n mynd falle. Ie, yeah, gobeithio bod yn cael cyfle. Um, Sneb eisiau gweld unrhyw un yn cael anaf, ac felly, chymod, mae'r ma, ma person nesaf yn codi lan i'r safle, ond uh, fi'n gobeithio, gobeithio gaiff, gaiff ei gyfle, mae'n haeddiannol iawn. A fi'n credu, ti'n iawn, mae, mae, mae pawb yn edmygu ac yn parchu fe, a mae ffordd mae e'n chwarae, yn debyg iawn i ffordd o'r Cybi yn chwarae i'r Scarlets. Chi ddim eisiau nhw wario ware yn dda yn erbyn chi, ond mae, mae e'n um, symboli fel petai um, yr ysbryd sydd gyda ni yng Nghymru. Uh, chymod, y, y boi bach yn brwydro yn erbyn y brawd mawr uh, sydd byth yn rhoi fyny. A wrth gwrs, um, mae un arall hefyd, Morgan Morse, uh, yn y reng ôl sydd yn haeddiannol iawn, a fi'n gobeithio gaiff e cyfle. A pwy a ŵyr, yn erbyn um, chymod, tîm uh, De Affrica yn y diwedd, um, neu falle hyd yn oed yn Seland Newydd. Um, chymod, bydde, bydde Harri Deaves na Morgan Morse, bydde nhw ddim, achos bod nhw mor um, ddibrofiad, bydde, bydde nhw ddim yn ofni neb, a bydde nhw yn chwarae'n well yn erbyn y tîmau uh, gore um, fel maen nhw i'r Gweilch, pan ni'n chwarae'n erbyn y tîmau mor Lloegr neu, neu um, Ffrainc. Mae'r boys fel yna'n codi safon a um, chymod, mae'n peth da i Gymru bod ni'n cael boys ifanc trwyddo, a um, ni'n siŵr gewn nhw i cyfle i ddangos beth maen nhw'n gallu gwneud y crys coch. O, wrth gwrs, a, a fi'n cytuno ti, mae'r ma gêm 'na erbyn De Affrica, gan bod y tu allan i'r ffenest rhyngwladol, yn debygol o fod falle bach fwy o mishmash na, na byddwn nhw wedi gweld cyn hynny, ond yn sicr, fel ti'n gweud, bydd dim byd 'da nhw boeni am, bydden nhw'n gallu mynd amdani a, a just neud beth maen nhw'n neud bob wythnos, sef rhoi shifft mewn, mewn i'r Gweilch, ti'n gwbod, bydden nhw'n neud e mewn crys coch. Wrth gwrs, Yym, yr ochr arall i'r ffaith bod Harri Deaves 'di cael ei alw mewn yw, yw'r golled o Jac Morgan, a yym, y sôn yw rhywle rhwng 12 ac 16 wythnos. F- f- fel, yn amlwg mae'n ergyd enfawr i Gymru, ond faint o ergyd yw e i'r Gweilch hefyd ar ôl dechreuad reit dda i'r tymor ar ôl bod allan De Affrica. Ie. Yeah, Dyn ni ddim wedi gweld lot o Jack eleni yn amlwg achos mae wedi bod i ffwrdd gyda Llewod a wedyn dechrau tymor fe yn hwyrach. Chymod, trychinebus rili i fod yn hollol onest. Mae e'n mynd i gael llawdriniaeth, bydd e'n mwy na, mwy na'r cyfnod byr yna. A chymod, o'n i ddim yn rhagweld unrhyw gobaith cael e'n nôl yn fuan oherwydd mae chwaraewyr yn y reng ôl oherwydd yr attrition really i'r y cymal 'na, yr ysgwyddau, oedd e'n amlwg oedd angen iddo fe gael llawdriniaeth yn union syth, chymod. Dyw pethau yna ddim yn, yn yr hen dyddiau, byddwch chi'n popo nhw nôl mewn, a wedyn, o, bach o rest, sling, a wedyn nôl mewn ar ôl, chymod, chydig wythnosau, ond dyw hwnna, dyw nhw ddim yn neud yna ragor, chymod, felly oedd angen llawdriniaeth, a chymod, pan ddaeth e nôl, bydd e'n fine, bydd e'n nôl i Jack Morgan, ond ni'n gwybod pryd mae hwnna'n mynd i ddigwydd. Na, a mae'n rhoi cyfle yn y cyfamser ar y lefel rhanbarthol a rhyngwladol i rywun stico'i llaw lan a mynd, "Fi eisiau'r crys rhif 'na", a fi eisiau bod Jack Morgan yn gorfod chwarae'n dda iawn i gael y crys 'na nôl wrtha i. Wedyn, wrth gwrs, ddewn ni mlaen i tîm wythnos 'ma mewn bach o pwy fydd yn cael y cyfle, ond Harri Deaves yn un arall dwi'n siŵr fydd yn gobeithio fydd e'n cael y cyfle 'na. A Jack Morgan yn mynd oddi ar y cae ar ôl sgorio cais. Os edrychwn ni nôl am bach, Dafydd, ar y gêm yn erbyn Siapan, 53, sori, yn erbyn yr Ariannin, Japan sydd i ddod. 53-28 erbyn yr Ariannin. Ble wyt ti'n iste o ran y perfformiad? Oedd hapus, siomedig, ble wyt ti? Achos mae gymaint o wahanol bobl yn iste mewn llefydd gwahanol ar y ffens, mae'n anodd gwybod sut i Na, asesu'r gêm. Siomedig iawn, ond fi'n gallu gweld lle mae'r elfennau positif. Chymod, oedd y rai pethau oedd yn amlwg yn sefyll mas ar y golofn negyddol, methon ni 30 tackle. O ran canran, oedd e'n ymddangos bod e'n weddol o ran 87% tackles wedi wneud, ond os ych chi ddim gyda meddiant a mae rhaid i chi amddiffyn am ysbeidiau hir, hir, hir iawn, a chi'n caniatáu y gwrthwynebwyr i ailgylchu'r bêl, mae 87% ddim yn meddwl dim byd pan ych chi'n caniatáu nhw i pasio chi 30 o weithiau. A fi'n credu oedd 'na lot o fewn yr ystadegau yna, oherwydd oedd e ddim fel petai bod nhw'n dod syth trwy'r canol, eblaw am cais na pan nath Rogers gor chaso mewn ffordd, ife. Dda i nôl i hwnna nawr, ond oedd lot o'r tiriogaeth a lot o'r tackles a methwyd ar yr ymylon, ar gyrion y llinell amddiffynnol. A oedd e'n llawer rhy hawdd i nhw gyrraedd y pwynt yna. Falle taw system oedd e fel bod nhw'n ymddiffyn yn fflat ac yn gul ac yn gwthio i'r ochrau, a fi'n gallu deall hwnna. Mae 'na lot yn hwnna lle chi ddim yn gwastraffu egni yn neud blitz yng nghanol y cae, a bod chi'n caniatáu nhw i fynd i'r chwith ac i dde, a chi jyst yn cadw nhw yn y llefydd chi moyn. Mae fel pêl-droed, yn caniatáu pobl i gael y bêl mewn rai ardaloedd o'r cae. A mae yna ma lot o meddylfryd yn hwnna, lle chi'n caniatáu pobl i wneud hwn. Ond beth digwyddodd yn y pen draw, oedd o'n nhw mor gyflym ar yr ochrau, ar yr asgellau, o'n nhw'n mynd, just mynd heibio ni. A lot o'r tackles yn cael eu methu ar yr ymylon yna, lle dylsen nhw ddim. O'n i'n gor-chaso, a wedyn wrth i chi caniatáu nhw cael y bêl am y degau hir yna, oedd e'n amlwg yn cymryd lot allan o Gymru. Cofiwch, gêm cyntaf yw e, felly mae yna lot o bethau fel yna'n mynd i ddigwydd. A'r ail peth arall fi'n credu yw, y ddau peth na sefyll mas rili oedd, y nifer o tackles a di methu, a wedyn yr elfen cicio ac ail gafael yn y bêl o'r awyr. A wrth gwrs, i ni yng Nghymru wedi bod yn arfer i pobl fel Liam Williams, Halfpenny, Biggar, Anscombe yn dda iawn yn yr awyr yn chwarae fel yna. Tomkins hefyd, yn ddewr iawn yn yr awyr. A dyn nhw ddim gyda ni ragor, felly mae rhaid i ni ail greu y genedlaeth newydd i wneud yr un fath o beth, a mae'n cymryd sbel. Ond fi'n credu beth oedd yn anffodus. Fi'n credu taw dim ond un bêl wnaethon ni herio ac ennill, a reit ar y diwedd oedd ble Murray bron yn mynd trwyddo, nath ei golli cydbwysau tipyn bach. Ond mae lot o hwnna'n mynd i dod lawr i hyder, bach o trefn o gwmpas, fi'n credu oedd Patch yn sôn am y crumbs, chymod, cylch o crumbs. So, a fi'n deall hwnna, chymod, mae rhaid i chi cael y cyrff o gwmpas ble mae'r bêl yn syrthio. Ond ar adegau, o'n i falle'n dewis i slapo fe lawr yn hytrach na ceisio am y bêl yn gorfforol ac yn gryf. Chymod, dyn ni ddim gyda Freddie Stewart sy'n 6'5". Chymod, mae dyn ni boys bach, ond wedi'r cyfan, os edrychwch chi ar yn Ffrainc, mae dych chi Bielle-Biarrey. Yn yr Alban, mae dych chi Darcy Graham. Mae Lloegr gyda Marcus Smith yn y tri cefn. Beth yng ngalw De Affrig gyda Arendse a Kolbe. So mae yna ma restr hir, chymod. Falle dim ond Iwerddon yw'r rai sydd gyda bobl tal, chymod, mae pawb dros 6'2" gyda Iwerddon yn y triol. Ond mae yna ffordd o gael pobl byr bach o dan y bêl yn ddewr iawn. Mae Costelow yn dda iawn o dan y bêl. A mae fe'n ddewr. Mae, ni wedi cael Lee Halfpenny yn y gorffennol. So, mae yna ffordd o ddod o gwmpas e. Fi'n siŵr bydd hwnna'n rhywbeth maen nhw'n gallu datrys o fewn yr wythnosau neu yr wythnos hyn, ond o fewn yr wythnosau nesaf. Bydd hwnna'n gwella. Fi'n gobeithio bydd trefn yn yr amddiffyn yn gwella. So, chi'n gallu rhoi reina mewn i'r perfformiad, a mi bydd pethau yn edrych yn well. Yr un peth arall, jyst negyddol, jyst ar un peth, dwi ddim yn credu bod y disgyblaeth yn wael, ond oedd dim ond 8 cic gosb oedd, ond oedd, okay, oedd 2 cic gosb ar diwedd gyda scrum. Fi credu nath Adam Beard yng nghanol cae camu dros y llinell, nath Daf Jenkins symud yn rhy gynnar o ran y kick chase, a wedyn nath Tom Williams mynd am nibble bach am y jackal wrth yr ochr. Ond oedd beth nath really lladd ni oedd y yellow cards. A chymod, yr un Ben Thomas, a yr un... A chi'n, y peth yw, chi'n gweld lot o hwnna. Mae pobl yn mynd i dal chi lawr mewn rucks i trio, i ceisio disodli trefn chi yn yr... A mae, chymod, mae rhaid i fe dysgu. Mi fydd e'n dysgu o hwnna, chymod. A'r un arall, wrth gwrs, Thomas Williams, o dan y pump, unwaith eto, maen nhw'n dod rownd yr ochr i'r ymylon, a ni'n ceisio scramblo a jyst cymryd un dyn mas. Chymod, allan o desperation. So, oedd e ddim yn nifer o penalties o'n i'n ildio, ond y ffaith bod y ddau nhw wedi dod yn weddol agos at ei gilydd. Wrth gwrs, ar ôl cic, cardyn melyn Ben Thomas, aethon ni o 26 munud gyda cardyn felyn, fi'n credu oedd cic gosb 3 pwynt fanna. Wedyn aethon ni'r holl ffordd hyd at 34 munud fi'n credu y cais, wedyn cais cyn hanner tymor, a hanner amser, sorry, a wedyn cais ar ôl hanner amser. So, yn ildio ar y degau lle mae angen disgyblaeth a bach o arweinyddiaeth a phrofiad yn dweud, "Boys, foot on the ball ife. Mae hanner amser cyn bo hir nawr, mae rhaid i ni." A dyna beth sydd angen eisiau arno ni. Oedd 400 mwy o capiau dyn nhw na ni. A dyna lle, dyw hwnna ddim yn quick fix. Ond chi'n gallu gweld pam y Tandy wedi cadw gyda'r cynewyllyn a cynifer o chwaraewyr o'r un gêm i'r llall. A fi'n credu oedd hwnna'n hanfodol mewn ffordd, achos mae fe'n trial dod o hyd i'w arwyr e nawr. Yn amlwg, mae da Cymru yr arwyr s'da nhw bob gêm, ond mae Tandy'n ffordd ffindo, reit, pwy sy'n mynd i fod yn defensive linchpin? Pwy sy'n mynd i fod yn galw'r shots yn y line-up? Pwy sy'n rhoi hyn? So mae fe'n mynd i gymryd amser, a fi'n credu bach o cysondeb yn y tîm, bach o hyder, achos dyw'r tîm ar bapur ddim yn tîm gwael. Fi'n credu bod ni'n dîm gall fod yn gystadleuol ar y lefel rhyngwladol, jyst ni wedi colli'n ffordd yn ddifrifol ers Cwpan y Byd diwetha, a ni'n reelo, a fi'n credu'r broblem yw yng Nghymru, ni'n wlad mor fach, ni mor passionate am rygbi, unwaith ni'n colli fwy na dwy, dair gêm ar y bounce, mae'r byd ar ben, a mae hwnna'n jyst i snowballo nawr, le ni wedi cyrraedd y pwynt le ni'n mynd i ennill yng Nghaerdydd am amser hir, a ni'n ni methu dod dros y lein. Ond fi'n credu, mewn byd delfrydol, byddwn ni wedi chwarae'r fixtures yr hydre 'ma mewn trefn gwahanol, a falle byddwn ni wedi cael so chwarae Japan gyntaf, so ni'n ennill y gêm 'na, mae hyder yn y tîm, mae'r cefnogwyr nôl ar ochr y chwaraewyr, achos fi'n credu un buddugoliaeth, a fydd pawb sydd o fewn y stadiwm back on board a yeah. really tu ôl y chwaraewyr. Ond mae just, mae dod mas o'r rut mae'n i ar hyn o bryd yw'r broblem. Mae rhaid ni cofio pa mor dda yw yr Ariannin nhw, achos oh. dros yr haf, fi'n cofio gwylio nhw a wir, chymod, goosebumps yn gwylio nhw yn yr Ariannin, yn, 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 fi'n credu taw Buenos Aires oedd e. Neu falle, na, dim Buenos Aires, um, ta waeth, ble bynnag o'n nhw'n chwarae, wnaethon nhw, wnaethon nhw curo'r y Seland Newydd a'r tir ei hun am y tro cyntaf erioed, a trwy'r gêm cicio oedd hwnna. A mi'n cofio gwrando ar y podcast Seland Newydd yn syth ar ôl y gêm na, a dyma nhw yn stico'r cyllell mewn, yn dweud, chymod, Scott Robinson, chymod, methu coach y tîm i, i cico a ailgylchu bêl, transitions, bethau felly. So, a wedyn, nathon nhw stryglo, nath y Seland Newydd stryglo yn erbyn De Affrig hefyd gyda'r kicking game. Felly, mae'r ma Ariannin yn, yn gelfydd iawn iawn yn y ffordd maen nhw yn mynd o gwmpas i busnes nhw gyda gêm cicio. A chymod, maen nhw lan gyda'r goreuon o ran sut i gicio. A ni wedi wynebu y goreuon a ni wedi gael chwalad. Ond dyw e ddim fel petai bod ni wedi colli i tîm sydd o'n gwmpas ni yn y rankings. Maen nhw bell o flaen ni, a mae rhaid i ni gofio hwnna. 400 o gap mwy gyda nhw na ni. Maen nhw newydd chwarae y, y Rugby Championship. Maen nhw wedi, wrth gwrs, wedi ail strwythuro gêm proffesiynol nhw, lle mae yna pedwar tîm proffesiynol gyda nhw. A maen nhw wedi gwneud pethau i siwto nhw. So, mae'r gêm yr Ariannin, llawer, llawer, fi credu, yr Ariannin, os fi'n iawn, yr Ariannin yw'r unig tîm yn y byd ar hyn o bryd, Tier 1, sydd gyda pawb yn ei garfan nhw wedi geni o fewn wlad. Yeah. Mae'n ma massive, Mae ma, yeah. ma rhywbeth special am y tîm yna ar hyn o bryd, a maen nhw digon ifanc i wneud lot o waith dinistriol i tîm arall yn y cylch nesaf. Felly, mae rhaid i ni gofio pwy ni ware. A ma, mo, ma nhw'n chwarae style sydd yn debyg iawn i Japan. Maen nhw'n chwarae gyda ruck speed gyflym iawn iawn. Chymod, mae pawb yn mesur o dan 3 eiliad ar hyn o bryd, a yr Ariannin gyda scores llawer, llawer well na pawb arall yn gymharol gyda Japan ar ei orau. Odi, a na'r peth mewn ffordd, fi'n fi credu mae angen i ni falle sylweddoli, mae dim nawr yw'r amser i beirniadu Steve Tandy. Na. Amser hyn blwyddyn nesaf, achos fe wedi cael digon amser erbyn ni i roi stamp ar ei garfan, i gael y tîm i chwarae fel mae fe moyn. Ar hyn o bryd, fi'n credu mae eisiau fe ddefnyddio hwn fel cyfle i wylio ei garfan i gyd, gweld yr beth sy'n angen gwella arnon ni'n ddifrifol, a gweld be ni'n gallu adeiladu arno. Achos mae'n rhaid ni gofio, fe wnaethon ni sgoro pedwar cais dydd Sul diwetha, sydd ddim yn sydd ddim wedi digwydd yn aml i Gymru yn ddiweddar. A fi'n fi credu y siom yw wrth gwrs bod ni wedi ildio 0.5, ond ar yr un pryd ni wedi mynd mas na, a ar ôl i ni fynd 14-0 lawr dydd Sul, o'n i'n ofni bod y floodgates yn mynd i agor, ond am gyfnod tan y cardiau melyn, o'n i wir yn twmlo bod ni'n nôl yn y gêm a bod y momentum yn swingo tuag ato ni. Wrth gwrs, wedyn mae'r ma cardiau melyn a'r ffaith bod nhw wedi sgorio, beth oedd e, 15, 15, na, fwy na 15 pwynt, 20 pwynt, beth bynnag oedd e yn y 20 munud na either side o hanner amser, just i lladd ni off, really. So mae ma, ma pethau chi weithio arno sy'n beth da. Dros y gêm cyfan, er enghraifft, o ran meddiant, dros y gêm cyfan, oedd e'n 47% i ni a 53 i'r Ariannin, sy'n weddol gyfartal. Ond yn y 10 munud olaf, canran meddiant ni oedd 31%. Felly hyd yn oed yn mynd mewn i'r 10 munud olaf, byddwn ni wedi cael mwy o meddiant na'r Ariannin. A gan gofio bod ni wedi colli cymaint o'r aerial battle, mae hwnna'n ystadegau eitha da. Wnaethon ni pasio'r bêl 183 o weithiau, lle'r Ariannin wedi pasio'r bêl 166. So ni'n pasio'r bêl yn fwy, a ni'n edrych yn gyfforddus iawn, heblaw am yr un digwyddiad ar y diwedd gyda Ben Thomas, ond ni'n edrych yn eitha gyfforddus ymhlith i gilydd, gan gofio bod hwn yn tîm sydd wedi taflu at ei gilydd. Dyw Ben Thomas a Dan Edwards ddim wedi chwarae lot gyda'i gilydd. Na Thomas Williams. So mae'r cyfuniadau hyn, ddim wedi, o'n i'n really bles gyda Max Llewellyn, o'n i'n meddwl bod chwarae'n really dda. A chymod, lot o pethau positif. Chymod, ni'n sôn am yr elfennau negyddol, ni wedi siarad digon am hwnna, ond os yw'n meddwl am pa mor gyflym oedd ruck speed ni, o'n i lan 62% o ryciau ni o dan 3 eiliad, sy'n gymharol ag unrhyw un arall yn y byd ar y penwythnos yna. Ond mae rhaid i fi just dweud bod pan chwaraeodd Japan yn erbyn Iwerddon, oedd i ruck speed nhw o dan 3 eiliad yn 78%. Okay. Yn erbyn Australia ddim 56%, yn erbyn De Affrica ddim 59%. So mae yna modd o arafu nhw lawr rhywfaint, a fi'n credu y ffordd chi'n gwneud hwnna yw trwy'r choke tackle. A dyna fi'n credu y meddylfryd o caniatau o dewis yr rengol sydd gyda ni. Byddwn ni yn bersonol, byddwn ni wedi mynd am Deavesy, byddwn ni wedi mynd falle hyd yn oed mynd am Reffel fel 7. Ond fi'n credu y ffordd mae... Unwaith bod rhywun yn bwrw'r llawr, mae'n anodd iawn i arafu'r bel lawr. Mae'n rhaid chi arafu'r bel lawr cyn bod hwnna'n digwydd. So, chymod, mae'r highlights reel, wrth gwrs, yn sôn am y jackal threat, fe, o fel Nicky Smith a Dewi Lake sy'n yn dda iawn yn neud hwnna. Ond mae lot o'r hyfforddwyr nawr yn tier 1 yn dueddol o geisio arafu'r bel lawr cyn bod nhw'n bwrw'r llawr. Achos os maen nhw'n bwrw'r llawr yn gyflym, mae dyn nhw rhywun sydd wedi latio ymlaen, a chi ddim yn gallu cyrraedd y jackal. Felly, fi'n credu mae yna lot yn y ffordd mae Tandy yn dewis y reng ôl yna. Chymod, i bob pwrpas, byddwn ni'n gweud bod nhw y tri yna yn dau fath o blindsides. Lle mae ydych chi'r line-out option gyda Man, a mae ydych chi'r blockers fel petai, y wrestlers, Cracknell a Wainwright. So mae yna ma lot o meddylfryd tu ôl hwnna, a dyna pam y fe yn y top job y fe, er bod ni'n yn neud podlediad ar nos Iau. Yn union, mae fe gweld nhw mwy aml na ni hefyd. Ond na, mae'n ddiddorol, ti'n sôn am y rheng ôl fyna, a ni mlaen ar falle i edrych ar y tîm ma di ddewis. Cwpl o newidiadau, rhai wrth gwrs yn cael eu gorfodi am anafiadau ac eraill, mae fe 'di, wel, mae 'di newid y ddou brop, dechrau'r ddau ar y fainc, a'r ddau yn dechrau ar y fainc, a oedd e'n gweud bod e moyn gweld pawb, so wedyn, ie, yeah, Nicky Smith, Dewi Lake, Archie Griffin. Dim complaints 'da fi fyna, really. Fi credu bod angen gweld pawb, a falle bod ni wedi dechrau Nicky Smith erbyn yr Ariannin a Rhys Carre erbyn Japan, o bosib, bydden ni wedi gwneud e fel yna rownd, ond Ie, yeah, fi'n credu mae, o'n i'n gwrando ar Mike Cron. Chymod Mike Cron, y scrum coach yr All Blacks, a ddyn dweud bod dylech chi byth, byth roi prop, cadw prop ar y cae ar ôl 55 munud. Mae ma siwd gymaint o attrition gyda cyrff mawr trwm yna, hyd yn oed rhedeg rownd ar y cae, hyd yn oed nad scrums. Maen nhw'n mynd i dioddef yr wythnos ar ôl hynny. Felly oedd e wastad yn mynd i fod yn, o'n i bai bod anaf, oedd e wastad yn mynd i fod y swap na. A fi'n credu, chymod, dyna pam, mae anffodus pan mae rhywun yn cael knock ar y pen a mae'n dod off falle yn yr hand gyntaf, mae'n chi llosgi'r prop yna'n gynharach a wedyn mae'n ma cydbwysedd i wneud fyna. So ie, yeah, Nicky Smith i ddechrau, Archie Griffin, o'n i'n really, really bles gyda Aserati di Sul. Ddim wedi gweld e yn chwarae'r lefel yna o'r blaen. Felly unrhyw un sy'n dweud bod unrhyw un sy'n dweud bod hyfforddi ar y lefel uwch fel ryngwladol just yn dewis tîm, ambell i dacteg a cadw pethau i fynd, ddim yn sylweddoli faint o effaith mae coach da right dan y top yn gallu gael, achos ni ddim wedi gweld Aserati yn chwarae fel yna dros Cymru, na dros Gaerdydd i fod yn hollol onest. Beth bynnag sydd wedi wneud, dwi ddim yn prop, fascinated gyda popeth sy'n mynd ymlaen fyna, a byddwn ni'n dwlu ar deall e, ond dim profi fe falle. Ond ma yr effaith geson nhw arno fe yn ffantastig. Ni wedi ffindo tighthead, mae angen i ffindo un arall nawr, i wneud siŵr bod hyd yn oed falle doi arall. Fi'n siomedig i Dylan Lewis gael ei anafu, achos fi'n credu, fi'n dal yn meddwl bod gyrfa da gyda fe o'i flaen e. So, mae un oedran yn Adam Beard, 27, 28 falle. So mae yeah. 'da fe o leia 5-6 mlynedd fi'n credu o fod yn prop ryngwladol o'i flaen e. So, yeah, props great. A fi'n edrych ymlaen i gweld nhw. A mae scrum cryf gyda Japan. Ch'mod, ma' nhw'n ma nhw gadarn iawn. Mae'n anodd iawn i ddisodli nhw. Wnaethon nhw profi hwnna yn yr haf yn erbyn ni, ch'mod. So, ie, yeah, ti'n bydd e'n brwydr, ond ch'mod, o leiaf nawr bod ni dau clo tu ôl nhw sy'n mynd i ychwanegu bach o bwysau a gollon ni falle yn Japan dros yr haf. O, cytuno, ie. Mae Steve Tandy wedi cadw'r un, yr, yr un ddau yn yr ail rheng de, David Jenkins, Adam Beard. Fi jyst yn gobeithio nawr bod David Jenkins yn mynd i dyfu mewn i'r rôl yma. Mae'n ma amlwg bod nhw'n meddwl mai fe yw'r dyfodol a mae, mae fe yw yr ail reng fydd yn mynd â ni mlaen dros y blynyddoedd nesaf. Fi eisiau gweld e nawr yn camu lan falle i'r gofynion hynny. Achos ni'n gweld e yn, pan mae'n chwarae i Exeter, mae wedi wneud e, mae fe'n arwen y tîm. A fi jyst yn gweld e fel rhyw fath o Jake Ball teip o chwaraewr. Achos mae Adam Beard yn amlwg yn ddwylo i gyd, a mae fe fel rhyw fath o octopus ar y can a wneud y gwaith disruptive. Be ti moyn wrth David Jenkins yw rhywun sy'n rili yn yr engine room, sy'n wneud y gwaith 'na. Yn anffodus, dyn ni ddim rili'n gweld ar y teledu, ond mae pawb sydd ar y can gwybod beth mae 'di wneud, a jyst rhoi shift mewn a bod ni'n gallu cael y balance 'na yn yr ail reng wedyn rhwng y ddau fath o chwaraewyr. Fel ni wedi bod yn ffodus iawn dros gyfnod hir o amser i gael gyda Alun Wyn Jones a pwy bynnag mewn ffordd o'r ddwy ochr yn dyfe? Ie, yeah, wel, fi'n cofio pan oedd Daf Jenkins yn y, yn yr 20s, gaethon nhw ddim cwpan y byd, ond gaethon nhw rhyw tournament bach gyda yr Eidal, yr Alban, De Affrig, Ffrainc a Lloegr yn yr hanner arall, a nath Cymru ennill i pŵl nhw, Joe Hawkins yn troi dros i bêl o'r hanner ffordd i curo yr Eidal. Tro diwethaf fi credu wnaethon ni curo Eidal yn y 20s. A oedd Daf Jenkins wedi cymryd pac De Affrig i ddarnau yn yr ail hanner. A Mason Grady a Joe Hawkins. Ac erbyn yr 20 munud olaf, oedd De Affrig just wedi dal arno, a wnaeth Cymru redeg mas o amser yn y diwedd. Fi'n credu taw Archie Hughes oedd yn ware naw. A wnaethon nhw redeg racks yn erbyn De Affrig. So mae'r potensial yna. A pob flwyddyn ni'n ffindo'r sêr bach hyn, yr nuggets bach o aur yn y 20s. Beth sydd ddim gyda ni yw 6 o 7 ohonyn nhw, fel mae y tîm arall. So ni ddim yn cystadlu ar y lefel top na yn y 20s, ond os ni'n gallu ffindo 3 neu 4 pob flwyddyn, a dyna beth yw her Cymru, i trio cael nhw wedyn o fewn y system, up to speed yn gloi, a trio cael nhw i cael 20 o capiau mor fuan â phosib. Achos dyna sut i ni'n mynd i datblygu'n talent ni yng Nghymru. Pwy a ŵyr beth yw'r system yn mynd i fod ar y lefel pro, ond mae'n rhaid cael y bechgyn ifanc hyn mewn i'r system Steve Tandy a lefel ryngwladol yn fuan, fel Hennessy, fel Morse, cael nhw mewn, cael nhw gyda'i capiau yn gynnar iawn, fel wnaethon nhw gyda George North. Ch'mod, fe yw'r dal yn record y byd, y chwaraewr ifancach i gael 10, 50 a 100 o gapiau ac yn y blaen. Felly, dyna beth mae'n rhaid i ni wneud yn y dyfodol. Podlediad arall i hwnna, fi'n credu, ond ie, yeah, fi'n gobeithio bydd Daf Jenkins, nath e 18 tackle wythnos diwethaf, so mae'n gweithio'n galed. Mae 'da fe 80 munud yn y tanc. A cofiwch, mae fe dal yn dim ond 22, 23, a mae wedi bod yn system Cymru sydd ddim wedi bod yn drefnus, yn ôl pob sôn, o ran sut maen nhw wedi redeg y carfan yn ystod y 3 mlynedd diwethaf. Felly, mae e wedi dod, o leia wedi dod mewn yn gynnar, ond nawr fi'n credu ni wedi gweld yn ystod y flwyddyn nesaf, ni wedi gweld i gorau fe. O, definitely. A fi'n credu hefyd, ma fe'n anlwcus, le mae fe'n criw bach o chwaraewyr sydd ddim rili profi unrhyw lwyddiant â Cymru. Mae fe jyst yn bod yn doom and gloom ers bod e yn rhan o'r system nawr. Wedyn mae'n anodd, bach fel ni'n gweld gyda'r Dreigiau, le mae jyst, mae'r colled ar ôl golled ar ôl colled yn grindo'r chwaraewyr 'ma lawr. Ond yn sicr, bydd hi'n ddiddorol gweld sut fydden nhw'n dygymod ar chwaraewyr sy'n camu lan o under 20s i'r tîm cynta pan fydden nhw yn newid y system. rhanbarthol, achos yn amlwg fydd llai o gyfleoedd i'r chwaraewyr 'na yng Nghymru. Wedyn os ni moyn nhw mewn yn y system, mae rhaid bod nhw'n bod rhaid nhw'n dod mewn i'r garfan Steve Tandy'n gynnar a bod nhw'n ymwybodol o sut mae Cymru yn disgwyl iddyn nhw chwarae a'n gobeithio iddyn nhw chwarae. Ond fel ti'n dweud, mae hwnna'n bodlediad hir ar gyfer rhywbryd arall pan does dim gêm ar y penwythnos. Wedyn rheng ôl, ni wedi crybwyll rhain yn barod, Aaron Wainwright, Alex Mann, Ollie Cracknell yn dechrau yn y rhif 8 am y tro cyntaf. Mae hwn jyst yn twmlo pŵer, maint, slowo Japan lawr gymaint â sy'n bosib a wneud pethau yn anodd i Japan cael y bêl allan i'r olwyr yn gyflym. Ie, yeah, a chymod, mae'n mynd i fod yn, mae'n mynd i fod yn talcen caled i arafu bêl nhw lawr. Fel wedes i, chymod, maen nhw'n ar eu gore, chymod, 78% o ryciau o dan 3 eiliad, ond wedyn ar yr ochr arall wedyn lawr 50 rhywbeth, 50%, sydd yn gorfodi nhw i cicio'r bêl i ffwrdd. A ma Japan, chymod, yn ôl yr ystadegau, maen nhw'n eitha uchel o ran y ratio rhwng pasio a cicio. Maen nhw lan i 1 i 9, ni ar 1 i 7 gyda'r ratio yna, chymod. So, felly, chymod, i ni'n eitha uchel hefyd, ond be mae rhaid i ni wneud yw i stopio, achos dyn nhw ddim yn cario'n drwm iawn, does dim lot o tackle dominance neu carry dominance gyda nhw. Maen nhw'n clever, maen nhw'n dda yn chwarae o gwmpas yr ymylon, maen nhw pasio yn gyflym, felly y ruck speed yw'r peth fwyaf pwysig, achos mae scrum nhw'n eitha cadarn. Fi'n credu mae'r ma llinell nhw wedi stryglo tyma bach. Ond yn yr ail test na, yn Kobe, wnaethon ni curo nhw yn y llinell, a nath hwnna, wnaethon nhw datryso'r y broblem yna. Wrth gwrs, Ben Carter mynd off yn yr hanner, yn gynnar yn y gêm cyntaf. Erbyn yr ail prawf, oedd pethau wedi gwella rhywfaint. Ond wrth gwrs, Plumtree nath yn dda iawn yn y gêm, yn dod off y mainc yn erbyn Japan, a nath Wainwright yn arwrol yn yr ail gêm. Felly, chymod, fi'n credu mae yna sawl ffordd o cael y gorau allan o'ch tîm yn erbyn Japan, ond yr elfen fwyaf pwysig yw arafu bêl nhw lawr. Dominyddu nhw yn yr ardal y dacl, a'i dal nhw lan a stopio nhw cyrraedd y llawr. O, sicr, a fi'n credu hefyd bydd rhaid i ni, os byddwn ni'n methu 30 o tackles 'to, wedyn bydd Japan yn rhedeg trwyddo ni a bydden nhw'n mynd tu ôl ni'n rhy hawdd, a bydden nhw hefyd yn sgorio. Wedyn, os gallwn ni arafu pêl nhw a bod yn well yn amddiffynnol, dwi'n credu gallwn ni wel, mwy na cystadlu gyda nhw a rhoi nhw dan bwysau, yn hytrach na falle bod ni'n chwarae fel tîm dan bwysau, bod ni'n gallu rhoi'r gwrthwynebwyr o dan bwysau. Tu ôl y sgrym wedyn, Dafydd, un newydd yn unig, sef Rhys Zammit, dath mlaen oddi ar y fainc yr wythnos diwetha, yn dechrau yn lle Tom Rogers. Wyt ti'n cytuno gyda penderfyniad Steve Tandy i wneud dim ond un newid tu ôl y sgrym, neu beth ti'n gwneud mwy? Wel, byddwn ni falle wedi edrych, falle, chymod, os yw'ch chi'n nôl wythnos, oedd neb yn cwyno am y dewis. A hyd yn oed bod Zammit ar yr mainc, oedd pobl yn deall ac yn gwneud synwyr o'r dewisiad yna, achos mae Zammit, dyw Zammit ddim wedi ware lot o rygbi. Mae wedi bod mewn camp elitaidd hollol wahanol, lle doedd dim ymadfer. Felly, o'ch chi'n falle redeg 30 metr, a wedyn chi'n eistedd lawr am 10 munud. Felly, mae'r speed repeat yna a'r speed endurance yna ddim gyda fe fel dylse fe. Felly, fi'n siwr oedd yn meddylfryd Steve Tandy oedd mainc am y gêm cyntaf, dechrau'r ail gêm. Os ti di blino gyda cramps, fi'n dod i tynnu ti off. So mae codi munudau fe yn raddol yn edrych na just taflu fe mewn a disgwyl iddo fe gwerthu tocynnau ar ben hunan, fath o beth. So mae yna meddylfryd rhwng y ffaith bod Zammit yn dechrau nawr. Fi'n credu mae e mwy ymwneud â hwnna nag yw e i cosbi Tommy Rogers, achos i fod yn deg i Tommy Rogers, oedd e ddim just fe oedd yn methu yn yr awyr, dim just fe oedd yn methu tackles, nath e llaw ac yn y cais Tom Williams, dath e off i asgell yn berffaith. Ath e trwy yn berffaith, a dyna sut mae fe'n ware. Cofiwch wrth y blwyddyn yn ôl, Tommy Rogers oedd, oedd un o'r chwaraewyr gorau ni yn y backline. Achos fe oedd yn chaso popeth, fe oedd yn ennill y bêl yn yr awyr, fe oedd yn neud y tackles. A fi, ti'n fi'n credu bod yr un newid yna mwy am wneud â sut i ni'n mynd ymlaen gyda y, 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 y tîm yn ytrach na cosbi unrhyw un ac yn ymateb i unrhyw beth. Mae Steve Tandy yn ei, i gyrfa um, hyfforddi fe wedi bod yn, yn hyderus iawn yn ei broses fe a sut mae e'n moyn gweld y gêm. Mae e hefyd yn dda iawn yn ymddiried yn ei coaches e, a reit, ti sy'n yn gyfrifol am yr attack, a mae wedi dweud wrth Sheret, reit, a mae Sheret yn gwybod Ben Thomas yw, yw uh, y boi i wario deuddeg. Felly, fi'n credu Hawkins yw'r un, os mae Ben Thomas yn cael bump, mae Hawkins yn yr un fath o stael. Um, wrth gwrs, dyw Hawkins ddim wedi chwarae cymaint a Ben Thomas, a mae Ben Thomas wedi bod yn chwarae'n da am Gaerdydd. Ni'n gallu pigo Ben Thomas i ddarnau a gafodd e ddim y gêm gorau posib, um, ond mae lot o hwnna i wneud profiad. Mae e'n gwybod bod pobl yn mynd i dal e lawr yn y rycs, fel sydd e'n gwybod ne, ond, ond gyda profiad mae'n dysgu hwnna. A hefyd, y symudiad yna lle nath um, uh, y maswr yna, fi'n cofio beth yw'n nawr, um, yn dwyn y bel oddi wrth um, uh, pas Ben Thomas, um, uh, o'n nhw wedi gweld y symudiad yna o'r blaen. A nhw wedi gweld e sawl gwaith, a um, o'n nhw, on, chi'n gallu gweld bod nhw'n dweud, reit, go on, newch e eto, newch e eto, ni'n mynd i, ni mynd i cipio'r bel. Felly profiad eto, pe bai rhywun fel Jamie Roberts neu Jonathan Davies na, bydden nhw wedi dweud, reit, ni wedi gwneud e dwywaith, na wedi gweithio, ni'n cico fan hyn, neu mae rhywun yn cario fe, neu dan, dymu, a bydden nhw wedi agor fel, chymod, fel unrhyw beth. A so, fi'n credu bach o profiad yw e, a sdim ffordd arall rownd hwn na roi nhw nôl ar y cae. O, cytuno 'da ti, achos um, Ben Thomas 'di cael lot o fel uh, stick ar social media, fel ti'n disgwyl, lot o bobl yn dweud dylse gael ei dropo, hyn a'r llall i gyd, ond y gwir amdani yw, mae angen rhoi cyfle arall iddo fe, y redemption. Fi'n credu tasen nhw wedi tynnu fe mas o'r, o'r ffai, uh, 'sen nhw'n tynnu fe mas o'r tîm wythnos ma, bydde fe'n amlwg bod nhw'n ei feio fe, a wedyn mae pethau jyst yn mynd yn wath a mae fe'n ma fe escalate. O leia nawr, mae, mae 'da fe 80 munud i brofi mai blip oedd Argentina a, yeah. a dim y norm. A, a fi'n cytuno 'da ti am, am Rhys Samit, fi'n credu angen rheoli fe yw'r penderfyniad mwy na tynnu Tom, Tom Rogers bant, a tase fe'n unrhyw un arall yn y crys na, fi'n credu bydd yr un peth wedi digwydd. Oedd e jyst am, oedd angen i nhw weld shwt bydde Rhys Samit yn neud ar gar rygbi penwythnos diwetha, achos bod nhw wedi bach iawn wedi chwarae, a maen nhw'n mynd i manageo um, i, i game load e tan bod e yn ffit a'n hefyd nôl yn y, y mix o chwarae rygbi, o chwarae rygbi yn rheolaidd. Wedyn ar y fainc, um, Taine Plumtree yn dod mewn, um, wrth, fel reaction i, i Jack Morgan yn cael ei anafu wrth gwrs, a wedyn uh, Jar, uh, Nick Tompkins hefyd um, yn y crys rhif 23, sy'n sy ddewis diddorol yn y marn i. O'n i'n meddwl falle bod ni wedi gweld Tompkins mewn crys Cymru am y tro ola, o'n i'n meddwl falle bydden nhw'n edrych i symud mlaen, ond wrth gwrs, um, tan di'n gweld bod dal gwerth iddo fe yn y garfan a bod e'n gallu cynnig, wrth gwrs mae brofiad e um, uh, heb i ail wrth, gwrs, wrth feddwl bod falle um, ddim gymaint â ni o gapiau yn yr olwyr, really. Ni'n... Yeah. Ti'n iawn, Tom, Tom Williams, Thomas Williams, Josh Adams o'na, ni, does dim llwyth o gaps dyn ni yn, yn yr olwyr. Wedyn mae cael profiad Tompkins yn y garfan yn sicr yn mynd i fod o help hefyd. Wel, meddyliwch am sefyllfa bosib lle mae Cymru ar y blaen yn y deg yeah. munud olaf, a mae angen rhywfaint o, um, o brofiad i ddod ymlaen yn enwedig yn yr olwyr, a mae rhywun fel Tompkins, wel fe yw'r um, yr olwr, eblaw am Tom Williams, efallai fe yw'r olwr fwyaf profiadol, falle yeah. Adams, ond, ond bendant, rôl bwysig iawn i chwarae fyna. Um, yeah, so fi'n fi, fi gallu gweld y meddylfryd tu ôl hwnna. Um, a ie, yeah, gobeithio bod ni'n mynd i fod mewn sefyllfa lle mae'r boi sy'n dod ar y cae uh, yn, gallu, yn gallu cael bach mwy o, e, o effaith i egni a dylanwad ar y gêm, fel wedes i, 10 munud olaf. O'n i ddim wedi... Sneb yn gallu, sneb yn gallu amau bod y boys ddim yn ei 100 y cant, a neb yn gallu yn amau bod nhw'n rhoi popeth mewn i'r adeg olaf na'r gêm, ond oedd e, oedd e fel petai bod y ddibrofiad, y ddihyder yn, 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 just yn tyfu yn ystod yr ail hanner yna. Um, chymod, a just y teimlad bod dim lwc gyda ni. Chymod, ble, ble Murray yn dal y bel a wedyn just falle colli cydbwysedd e rhywfaint um, a methu dod o hyd i unrhyw un ar ei ysgwydd e. Dan Edwards yn mynd trwyddo a dyma lle mae Maen nhw'n rhedeg y runner a mae angen rhywun ar ei ysgwydd e a erbyn ni, fi ddim yn siwr os oedd Jack Morgan wedi mynd off neu bido, ond chymod, mae jyst yn y mater yna o un person, chymod, y, y cais yna nath, nath Cymru sgorio cwpl o flynydde nôl off y kick-off yn Twickenham, lle nath um, Tom Williams, Navidi, Tipuric a Tompkins cyfuno heb unrhyw tackles o Lloegr a jyst yn pasio'r bêl. Dyna ffordd mae Cymru'n ware yn naturiol. A dyna sut mae, dyna sut i ni'n gobeithio bydd Cymru'n chwarae nawr yn ystod y, y, y penod newydd hyn gyda Sherratt a, a, a Tandy, chymod. Um, a, a fi'n siwr, pe bai y pethau bach na di digwydd, chi'n sôn am y, y Dan Edwards, y, y, y cais na hefyd, y, y, y cyfle gyda Blair Murray, a wedyn chi'n chi'n cymryd i ffwrdd, fi'n gwybod dyw e ddim wastad yn digwydd fel hyn, ond chi'n cymryd i ffwrdd y, y, y cais na, um, tap down um, gan Rodgers a maen nhw'n sgorio cais. Um, y cais gan um, Matera yn cico'r bel ymlaen off y kick-off yn syth ar ôl hwnna. A wedyn y, cic, y, y pas na rownd y cefn. Yeah. Okay. Hyd yn oed y cais na syth ar ôl. Chi'n meddwl, pedwar cais na, bydde tîm mwy profiadol ddim yn ildio hwnna, neu bendant ddim yn ildio'r ail un yn, yn dilyn hwnna. Felly mae lot i wneud â brofiad yn edrych na gallu, a fi'n siwr gyda profiad, um, ni'n mynd i gweld uh, um, lla, um, llawer mwy o, o lwyddiant. Hefyd fi'n credu uh, rub of the green yn dweud, fel pan, pan mae pethau yn mynd o dy blaid di fel tîm, ti'n teimlo'n invincible, ti'n sgorio bob man a does dim byd yn mynd o'i le. Unwaith ti'n dod mewn i'r, neu colli'r lwc na, mae popeth yn mynd dy erbyn di, mae popeth bach fel na yn mynd yn derbyn di fel Blair Murray yn llithro, Dan Edwards ddim yn ffindo'r dyn, ddim yn ffindo'r dyn i hyd y dyn, yr interception. All of a sudden, yeah. mae 20 point swing yn y gêm. Dyna so, sut just... mae, mae, mae rygbi fel gêm yn naturiol yn gymleth. Odi. Drychwch ar, drychwch ar yr Alban. Ar yr Alban, llawer, llawer gwell yeah. na Zela Newydd. Ond mae Zela Newydd yn gwybod just sut i fod ar y yeah. blaen pan mae'r cloc yn taro 80. Dyna beth yeah. yw. A mae'r mae Alban nawr wedi cael, ers 2010, pan nath Shane Williams sgorio'r cais na, dyn nhw ddim wedi bod yn tîm lwcus. Na. Maen nhw wedi bod yn tîm yeah. anlwcus, heb law am yn erbyn Lloegr, a mae dyn nhw yeah. nac o guro Lloegr. A mae rygbi yn gymhleth fel yna. Dyna, suppose dyna pam ni'n dyna pam ni'n mewn siarad am, am y gêm. Yeah, Wel, yn union. Ond on, ie, fi jyst yn gobeithio bod Cymru yn gallu dod o hyd i ryw fath o meddylfryd. A mae'r cymeriadau gyda nhw, mae pobl fel Dewi Lake, Jack Morgan, mae dyn nhw'r un ysbryd a pobl fel Ken Owens, Alun Wyn. Oes. Maen nhw wedi dod o'r un fath o stabl. Ie, yeah, yn union. Mae, mae e'n mynd i troi, mae e'n mynd i troi. Felly, um, cyn bod ni'n gorffen, pen ar y bloc nawr, Dafydd, uh, yw Cymru yn, yn curo Siapan, neu ti'n credu fydd gormod gyda Siapan i dîm Steve Tandy? Na, fi'n credu, na, ni'n mynd, ni mynd i ennill, a byddwn ni'n digon hyderus yn dweud rhwng 10 a 15 pwynt, fi'n credu. Um, fi'n credu mae'r ffaith bod e'n nawr... Mae'r gêm cyntaf wastad yn anodd. Um, ni'n chwarae gytre. Um, mae ma, ma, ma pawb yn sôn am... Mae ma nhw'n gryf, right? Mae ma Japan yn gryf. Mae nhw, ma nhw'n threat. Um, mae dyn nhw set piece sy'n dechrau, mae dyn nhw boys mawr yn eu pac nhw nawr, mae boys fel Uluviti, Burns, Gunter, y blindside, mae fe'n dda. Fi ddim yn gwybod os mae Leach yn mynd i wario neu bido. Mae dyn nhw cyflymder hefyd, so mae yna threats bob man. Mae'n ma, ma, ma pac eitha mawr dyn nhw hefyd. Mae couple of second rows, 125, 130 kilograms. So mae nhw'n boys mawr, ond um, mae nhw'n ddi-brofiad hefyd. Ok, fi'n credu bod 'na, ma' fe'n itha agos gyda'r capiau, os na bod ni ar y blaen fi'n credu erbyn nawr. Um, maen nhw, yn anffodus i ni, maen nhw wedi chwarae tri gêm yn barod, so bydden nhw up to speed rhywfaint, ond maen nhw lot o teithio wedi bod yn hwnna. Lle ni ware gytre, um, fi'n itha sicr ni'n mynd i weld yr un fath o patrymau ymosod, fi'n gobeithio bydd y camsyniadau ddim yna. Um, Gêm fwy tynn i raddau. Fi'n credu ni'n mynd i bod mewn sefyllfa lle ni'n gallu rhoi bach mwy o pwysau ar, uh, ar nhw yn y set piece. Mae Jack Morgan yn cael colled enfawr. Um, chymod, un, un peth nath e di Sadwrn, e di Sul, pan wnaethon nhw gyrru'r sgarmes 'na ymlaen, ath e trwyddo, nath e ffindo'r seam, torri, mynd trwyddo a llyncu'r bêl 'na. Sdim llawer yn neud hwnna i Ariannin. Na. Felly mae e'n colled enfawr. Um, ond fi'n credu yn y ffordd i ni wedi um, ymosod, nid jyst o bellter, tu ôl, ond pan aethon ni mewn i 22, o'n ni'n sgorio yn weddol gyflym. Yr, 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 ystadegau yw rhywbeth fel, um, aethon ni, aethon ni cyrraedd y 22 6, 6 tro, a oedd e'n gweithio mas 4.7 pwynt i bob treiddiad. Yeah. Um, sydd yn, yn well na unrhyw un arall ar y weekend. Felly mae, mae unwaith bod ni mewn e, mae am ryw reswm, oedd, nid just y caveman stuff gyda Jack Morgan a Dewi Lake a boys felly, ond yr onglau o'n i'n gweld pobl fel Daf Jenkins yn rhedeg, Blair Murray am y cais olaf 'na, oedd e'n debyg iawn i'r ffordd mae'r Alban yn neud, yn gallu treiddio pan maen nhw yn y 22. Sy'n grêt i ni achos mae'n amlwg bod e'n rhyw... Mae, mae hwnna'n elfen o gêm yr Alban sydd yn deillio'n union o uh, hyfforddi Steve Tandy, a hoffwn i ddweud yr gweilch hefyd, ond o'n i'n clefer iawn yn y ffordd o'n i'n ymosod. Mae'r mae gweilch yn dueddol o mynd rownd y cornel lot, yn mynd yr un ffordd, okay? Lle oedd Cymru yn neud zigzag naill ochr gyda dummy runners, a oedd e'n anodd iawn i'r amddiffynwyr pigo lan pwy oedd yn cael y bêl. So mae hwnna, fi'n credu mae hwnna yn arwyddocâd neis iawn o, o be, be, a cadwch llygad ar hwnna, sut i ni'n mynd yn ystod yr... Yn, so, chymod, meddyliwch am y sefyllfa, ni'n cael cic gosb yn nghanol y cae, ni'n mynd am y cornel, ni'n cadw meddiant, a mae'r bois 'na fel Dewi Lake, Archie Griffin, Rhys Carey, Daf Jenkins yn gallu redeg yn ystwyth ond yn drwm. Fi'n credu mae hwnna'n, oedd hwnna'n arwydd neis iawn o, o sut ni'n mynd i weld Cymru yn y dyfodol, nid jyst y patrymau gyda Ben Thomas a Dan Edwards, ond hefyd gyda'r bois mawr o fewn y 22. So fi'n fi gobeithio byddwn ni'n dweud, fi'n mynd i dweud 15 pwynt i Gymru, um, ond gêm agos am awr. Ie, yeah, fi'n fi cytuno ti, fi'n credu fydd hi yn dyn, a fi jyst yn gobeithio bydd y shift, bydd y bois mawr 'na 'di rhoi mewn yn yr awr gynta, yn rhedeg yn galed, yn, yn blino um, Siapan, a wedyn yn yr ugain munud ola, bydd rhyddid gyda, wel, os mae Dan Edwards, os bydd Jarrod Evans ma'n rhyddid gyda'r gyda maswr yeah. i, i gadael y bêl fynd a, a gadael yr olwyr wneud y patrymau pert na maen nhw'n licio wneud. Ond fi'n credu i ddechrau da, ie, yeah, cadw'n dyn, dim camgymeriadau silly. Fel, yn amlwg, mae tîmoedd yn mynd i roi ciciau cosb bant, fi'n credu mae'n rhan mm. annatod o rygbi. Ond bod ni ddim yn cael cardiau melyn diangen, bod ni'n bod ni, bod ni dysgu o'n camgymeriadau. A, a hefyd, wrth gwrs, y fwy mae pobl fel Thomas Williams, Tom Williams a fi, Dan Edwards yn chwarae ar ei gilydd, y fwy mae Edwards a Ben Thomas yn chwarae ar ei gilydd, y well mae'r partneriaethau yna'n mynd i ddod. Yeah. So fi'n credu, maen nhw'n ma nhw mynd i dyfu dros amser, mae'n mynd i gymryd amser, ond dwi yn cytuno â ti, dwi'n credu mae Cymru fydd yn ennill. Dwi'm yn siŵr os dwi mor hyderus yn gweud 15 pwynt, ond dwi yn credu fydd e 8 i 10 pwynt um, a bydd ddim gormod o stress penwythnos 'ma gobeithio. Wel, 9 pwynt oedd e Kobe. Ie. Yeah. Okay. Uh, okay, Dan Edwards ar y diwedd yn sgorio cais, ond fi'n credu ewn ni mewn i'r 10 munud olaf gyda dau sgôr a ni'n mynd i gorffen ar lefel bositif sydd yn mynd i helpu ni fi'n credu. So fi'n fi mynd i fod yn, dwi wastad yn, yn, yn eitha um, yn bositif, uh, weithiau yn naif, ond uh, fi'n fi, fi mynd i fynd 15 pwynt ar ôl awr. Ar, ar, ar ôl deunaw mis diwetha yn rygbi Nghymru, mae unrhyw positivity yn, yn cael ei groesawu. Dafydd, diolch yn iawn i ti am dy gwmni, a dwi'n siŵr byddwn ni'n cael di nôl ar podlediad Rygbi Cymru yn fuan unwaith eto. A diolch yn iawn i chi gyd am wylio a wrando. A ie, yeah, come on boys, come on Cymru. Diolch yn fawr iawn. Joiwch y penwythnos. Ta. Ta-ra.